Es un placer presentarles la nueva laptop del Vostro 3460. Antes que nada quiero resaltar el gran cumplimiento de la empresa Dell. Vamos a estrenar esta nueva marca. Hasta el momento hemos estado utilizando Hewlett Packard, que es una excelente marca también, y este es el nuevo equipo que ha llegado muy puntualmente desde Dell, comprado vía telefónica. Trae un sello de garantía que vamos a romper en este momento y vamos a proceder a desempaquetar este nuevo equipo que es empresarial. Para que todos entonces tengan la oportunidad de conocerlo. Aquí encontramos entonces el manual de indicaciones, que contiene entonces seguramente drivers, aplicaciones, trae también manual de instrucciones, de instalación, garantías, en fin, todo lo que suele venir en un equipo nuevo. Ahora vamos a mirar también el cargador. Acá lo tenemos. A primera impresión es un poco grande, pero se ve bastante adecuado. Y tenemos ya aquí a la mano nuestra nueva laptop. Vamos a ver qué más viene en la caja. Viene el complemento entonces del cable adaptador. Y bueno, ese es todo el contenido de la caja. Ahora vamos a ver el equipo, y aquí lo tenemos entonces a la vista. Se ve bastante sólido. Muy bien, tal como lo ha anunciado, como se ha visto en la publicidad, un equipo de trabajo. Le hemos adquirido con el procesador de tercera generación i7, una pantalla 14 pulgadas antirreflectiva, un buen ángulo de visión, tiene cámara web, micrófonos adecuados para el silencio y la mejor calidad del sonido. Vamos a ver, este equipo cuenta con su puerto VGA, el sistema de refrigeración, un puerto HDMI, tiene dos puertos USB 3.0, que es lo que personalmente me ha llamado más la atención. Además de estos dos puertos, por este lado también trae otros dos puertos y trae también la unidad de CD, DVD, que llama bastante la atención, desde luego el puerto para internet. En la parte del respaldo, unas bisagras que se ven bastante sólidas, de primera impresión, para el cable alimentador. Aquí tenemos entonces este nuevo equipo de Dell, un equipo elegante, muy presentable. Acá trae los indicadores necesarios, trae una tarjeta común a la mayoría de equipos,
Así que, queridos amigos, es un equipo bastante bueno. Interesante poder conocer también el sistema de refrigeración en la parte inferior del equipo. Aquí viene con una batería de 6 celdas. El ventilador viene en este lugar. En esta parte debe traer el disco duro, las memorias, en fin. Parece que trae un buen sistema de refrigeración. Llama la atención que los parlantes vienen en la parte inferior, en la parte de abajo trae los dos parlantes. Bueno, no gusta mucho esta ubicación, pero esperemos probarle y descubrir entonces la buena calidad del sonido. Olvidé mencionar, trae un puerto entonces para un micrófono y para los audífonos. Así es. Esta es entonces la nueva laptop de Dell Vostro 3460.